Kepivosan tabi Malaysia Madani mempai kau daga izo dimna Michael leda balai kadazan dengan sebab tak ada minggu ko duvang padam sizam Wuhan ko onom duvang ibu duvang padam himo. Poin kawasan poti hombus pengindupan mikro tongon ini om uha-uha PMKS sebagai pepopabu ko tundan ekonomi pogun. Pinggi sama nak doka pelintahan pogun dinomi pahud mempai palan ketundan Sabah Maju Jaya i pinup oi magon tungungan topon sol PMKS. Nembo si Vazan Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor, kitanggungan PMKS sebagai menono kodong pembangunan o manakadai ko sunizon ekonomi pogun. Pinabos di untuk penapatimpun do Croc Range Festival, timpu kabahu am karnival mengindapu PMKS Sabah Zon Keningau, 2025 e dataran Keningau. Pason disirap penhambus di Menteri Kemuakan Sport Datuk Eliron Angin. Tumbasan Dato Haji Ji keomongan doho bikin umu mengindapu PMKS dari babasan titik ke pengkawas pewagu ke pehubusan om kadim pot perdagangan gisom id nazatan som pembangunan. Ke pengkawas nagi ino do gatang ke pebahizan om kepanak kesifatan tegumu kuma pakalajan. Pagiatan tomoy mo opionitan it pihatan Sabah om Sarawak hang dinomontok pepati hembus pisan om kebuon kinoizanon. Dumanu di kemudu Vovozon Menteri Datuk Seri Panglima Dr. Joachim Gun Salam ginazah tanah it Sabah om Sarawak kita ngazan do pepanau pisakadazan i hobi ginemu. Pinembos disiliti untuk penaptimpun pibayaan golf kamatan gawai duvongai bu duvong padam himo. Pibayaan diti vokon impon ki guno do pembuhai pilotian om piom bahutan it pihatan tuhun ngavi Sabah om Sarawak. Hohobino do ita tangah tuhun memasok kadazan dusun om Dayak. Pibayan magadino okono pokok peti hembus doko basanan nga kapogiot do sunuvan pihumagan. Hansan ni Datu Joachim koti hembus pibayan diti sebagai tanda pisaan om kalamazan kapagi susuvazan ko basanan. Pati hembusan do popoing kavas ketumbuzan mantat komuniti CBT ino mazak popoing kavasan kagaganapan ko gompit ikiva it kinoizonon sondi. Kagaganapan ni hobi vinasi om Ouhan kepembuhay kansanan do tutumambuhui. Also, we have been visiting various places, districts, whether it's a city or uh, district level. We visited, we upgrade, we do inspection and we upgrade the facilities where it's necessary. We believe that by working together with the community people, we will be able to upgrade their facilities and get more uh, value out of their houses or their lodges for the tourists. Pinabos do CDT kumakapabalan dait pitimungan om Expo CBT 2025 himo. Expo iponjulon do tadaw i opupusan do tadaw baino nampazat do tangaba bawagizan ketumbusan mantad Thailand tawau om Indonesia. Miapu izha pemusavan montok pogiot bawagizan CBT hohobino id Sabah. Little Hong Kong Food Festival impon kumah mononoy na kinaizonon do papain tutun om papabohi asil di ho sondi. Babazan timpu kotohudino kapanakaday nogi do mononoy na kinaizonon do papain kavas ekonomi. Aba bazan matata kanon kanu mamagazat hobi ginumu tut membuhui suvay ko kapagyot sunduvan pisaan. Saya nampak ada banyak-banyak gerai daripada different, semua pengusaha dari different bangsa dan different kaum berbeza. Tetapi semua adalah datang untuk hanya untuk support, support mereka punya uh, untuk buat bisnes dan juga untuk support uh, each other's business. Nabo si Vivian sa kadungan tumay mo dati mga dosido o aba bazan mekanino montok manakaday manunay na kinizunon do kotihobus do kobu. Tu ngapad huhusap tay gerai nukab paampus tahu tadaw do aba bazan diti do pinanjul. Nadadi it pihatan pogun itakavas ko zoh det kepo puvan. Opo titik sizam laksa linggit kepo puvan nasagan det suku ko iso taon 2025 nakatahip ginmu pompus taon nakatahip. Pinapaintahang iti do Sabah Maju Jaya SMJ o kono pokobos tomot nga dimpoton inotuhok. Our challenge is to create a new template dalam Sabah Maju Jaya yang cuba merintasi dua generasi. Maknanya apa yang kita buat, Asas itu untuk generasi masa kini dan kita boleh pass to generasi akan datang untuk kelestarian pembangunan itu. Mempai 400 ono padam tu pinggisaman no hobi mantad kementerian om agent kapa panau SMJ ISO.ISO 2025 ISO gisam 2025 no kodimpot si zam padam 400 tahang do mengisam pemerintahan Pogun papabu ababzan kotundan papangkub saviavi. Mantad di tahun 2020 pod kinakano o Pogun di team na magazat padam 2.4 iso laksanigit ko popuan bo gizan kapanadaan. Hobi ng mga ibu vahungatos pakalajan no kataunda. Kapopuan dahil kapapanaw nga nakano ng madimpot somok tahong padam tahong ibu kasifatan kalaja kapabagu. Dalam tempoh 15 tahun lah dari sekarang ataupun target kita by 2040, kita mau menjadikan Sabah ini sebagai sebuah negeri perindustrian seperti Selangor, Johor, Sarawak, Penang, Kedah. Bawagizan ketembuhuzan Sabang akibau penanduhianan PMB bida. Hobi tahu.iso himo lizong tut membuhui nakaswat di tahun 2024. Rekod balanja tut membuhui nakadimpot 2.2 bahu laksaning kwit iso koin kawasan terponsol pasca pandemik. Padam tahu pinggisaman kababagu pinitutun montok papabu tinimungan tokamuhok kampay no ababazan bakti budi om tazibut balajalan pogun Sabah. Mantad di tahun 2020 iso somok 200 pat nga padam tu ngaibu susumikul nakano kaunalan mantad sa kaday balajalan kiginumu atus pat nga padam iso lizong linggit may dokano tanak Sabah papatihambus balajalan om kobu. Kita sejahterakan anak-anak kita supaya dia mendapat pendidikan yang berkualiti. Dia boleh balik rumah, kita ada dari Semenanjung boleh fly, ada special package. Magisu supaya babazan papangkub sa nga pinintutun muntok mongipop kosampitan. Bokon dino sa kaday usin tahu ngatus linggit sembuhan idsibo ababazan sentuhan kasih rakyat syukur kuma atus ngaibu menanaimo nyampai kepobian tahu ngatus himong 5.5 lizong linggit. Tuduvan dino mentok membi mohoingan kehominan tengah sampit au kesuat mahi. Hamin oswaw SMJ nga nakapaimbuhay kansa ng kababagu kumatuhun ngabi. Tahong ibu pahungatus duvo no pongo untuk tinwidong di tahun 2022. Tahun diti tahong ibu pavagu hamin todon naga do sompi pat ngopod hamin untuk tikit kinizenon hintun kondangan pogun. SMJ ISO.ISO pinapava impon tepiot yang kain kawasan asil pogun kabuon kapopuvan om tuhun ngabi i own sikaw. Nyampai tuduvan imombi dota ngazan imu bu. Talan ketundan SMJ ISO.ISO okonopo kopalan it kalatas nopo nga iso pinggisaman papangkub songovian untuk kebuon i apantod. Baino muzu kumabogizan SMJ 2.ISO. Apatut posungon mo kipihi kumuhakan duit pemihian tagazo PRU Duna Sabah ko opodom tu. Piso somoh mangungundi tongo muhok ada di vokon papatantu duit pemihian tagazo mikot. Mangungundi tongo muhok do baino. Nangan mamihi buan i omuhok om auhan do insamakan om nagi papahumbus hizab tinumungan no kumoy. Jadi kita boleh lihat bahawa orang muda ni kecenderungan mereka adalah mencari pemimpin yang muda supaya mereka mampu mendekati dan juga menyampaikan apa hasrat yang mereka mau untuk diterjemahkan di kawasan. Tinubung sido da magagano abal di kahapas pitimukan tahunan tinumungan papanaw kalaja pemuda gagasan rakyat bagisan petagas id hintun Sri Putatan. Id kinizanan dun petagas nopo somok anong podpiatos mengundi tinumungan tongomuhok pinapadadi kapahinsamakan politik hobi aswaw kumuhakan isa kapakyuan dan pemihian makipihi do mikot. Ivat mantat nununu kavoh koiman magondi toy kutumbazan i au misudong mempai sunduvan watu sumpah keningau kampai noh au memantang sandad dino. Watu sumpah no komoy okon no pokot tanda kandaman nga tanda tagazo kogompit ko kunan tuhun ngavi Sabah suminuang it kepanuidangan Malaysia di Wuhan ko sizam ton 1996 ngapadom tohu. Kami mohon supaya mana-mana badan-badan NGO ataupun sebagainya, andai kata ada keinginan untuk datang ke Batu Sumpah ini, haruslah seboleh-bolehnya menulis surat kepada pegawai daerah dan Mahkamah Anak Negeri Keningau untuk makluman mengenai dengan tujuan mereka untuk hadir ke Batu Sumpah ini. Pinabos di Daniel iti kepiondot pangadatan mogondi makan sogit id Watu Sumpah Museum Warisan Keningau. Sunduvan Watu Sumpah umpidondian Malaysia 1906 tahu apa tu tumihembus ada di impon dan keperudangan Malaysia do hobi auhi adang o magipa pantang do kapagisu suvazan pogun ngavi i pinapaimbuhay dino. Pinintang di sida minggi somok pelintan pogun dan maganumahi keputusan Sabah mega ina kasuat MA ono mo padam tahu kampai no ahal menina sendi ketainan hasil ini ba om ketundunan tuhun ngavi. Ingka kapalitia balik ada zanda Bainos musut di tiabal dongo suvap Sarawak Izo Dimna Michael Malaysia Madani Rakyat disantuni kopi Vosian. Insan Sodom di tanah vau poin di kau zodoi ho id hintu musugi iwo ibu popotonong do ginavo. Tutup tingkap dan pintu untuk kekal dingin dan lebih jimat. Terlepas dari siaran program-program menarik di RTM, jom saksikan semuanya di RTM Klik. Ewa, ewa, cikgu. Bila keluar kelas, tutup kipas dulu. Ewa, ewa ayah, ewa, ewa ibu. Bila siang hari, tak perlulah lampu. Ewa, ewa, jangan ambil mudah. Ewa, ewa. Ewa, ewa, jangan kita reka. Ewa, ewa. Lepas-lepas cek online atau buat kerja. Jangan-janganlah lupa padamkan komputer. Bila rasa panas, nak aircon pun boleh. Tapi guna suhu optimum yang terbaik. Ewa, jangan ambil mudah. Ewa, ewa. Ewa, ewa, jangan kita reka. Ewa, ewa. Bila basuh baju, jangan sikit-sikit. Pakai air sejuk, kan jimat elektrik. Bila gosok baju, buat semua sekali. Elakkan membazir, selamatkan bumi. Ewa, jom jimat tenaga. Jom jimatlah. Ewa, ewa, sayang bumi kita. Segak kau hari ni? Nak pergi kerja ke? Aku kat sini lah. Depan kau. Kau kan dah jadi pegawai kanan dah sekarang ni. Masuk je lambat. Tak. Itu tanggungjawab aku. Hai Syafiq. Pegawai kanan ni banyak faedah dia. Kau boleh guna kuasa kau. Kuasa apa? Tu? Kau nak aku buat apa dengan fail ni? Kau boleh guna maklumat-maklumat tu untuk kepentingan kau. Tak. Kerja aku untuk tangkap orang yang buat salah. Bukan aku yang buat salah. Tak ada siapa yang tahu. Tak! Aku takkan benarkan. Tidak sama sekali. Kau diam. Diam! Aku cakap diam! Integriti, refleksi anda. Hargai diri, lindungi maruah. Hindari salah laku. Selamat pagi ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus dari studio BRTM Kuching Iban sehari tu hari Minggu 29 hari bulan 6 2025 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu ngau berita tu. Menua Sarawak ngarap ke perintah besar dekat majak nyedia ke agih duit ngagai menua Sarawak dikena berjalai ke pengawak nyukat tanah temuda bangsa asal Bumi Putra NCR. Sapi Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan madah ke naka ke diatu tanah ke lebih 1.2 juta hektar udah diukur ngena cara perimeter ianya nitih ke inisiatif baru nyukat tanah temuda bangsa asal NCR ti dipejalai ke dalam tahun 2010 sebab. Sekarang ini kita telah pun membuat penyukatan melalui inisiatif baru dan kalau tidak silap saya kita sudah berjaya menyukat lebih daripada 1.2 juta hektar. Ya. Dan ada juga untuk apa ni yang disukat berdasarkan pada permohonan secara individu. Dan kita mempunyai komitmen untuk kita meneruskan program ini selagi ianya dikehendaki. Ia mega madah ke menua Sarawak endang keran dekan terus ke inisiatif tu dikena nentu ke orang ti beempu tanah tulih ke palak tanah ti nitih ke atur. Ukainya aja, Perintah Sarawak udah ngagih ke duit 40 juta ringgit dikena nyukat tanah lalu tahu dipinta nitih ke guna diri. Ia berjaku ngagai bala pemberita bak pengerami berjadi Pesta Babulang serta Lumba Kerbau 2025 di Batu Danau Limbang. Ba perkara bukai, Datuk Amar Awang Tengah madah ke Perintah Sarawak berjalai ke atur dengan Upis Menteri Industri Barang Pemakai, Komoditi ngau Pemansang Wilayah, M5 Code Benung Cakah ngangkat ke Limbang Lawas jadi palan pengeluar kerbau cara dagang. Ia madah ke M5 Code ke diatu benung numbuh ke kaul kerjasama ngau kompeni luar lebuh numbuh ke kilang ngadu ke air tusu kerbau ke digagaknya di ke keju. Dikena nyau pengawak tu, dia Perintah Sarawak udah ngeluar ke geran 6 juta ringgit ngagai gerempung wang turuk pengasih Bisaya Sarawak dikena ngereja perujian nupik kerbau ngau cara dagang. Lebuh ngenang pengerami Pesta Babulang ngau Lumba Kerbau, dia ia madah ke pengerami tu ulih dikena nyungkak ke dagang temuai di Limbang. Pengeraminya megak ulih dikena ngelaku serta mandang kemain asal aban bangsa Bisaya ti dikelala ngau Lumba Kerbau. Ketegal tu meh Perintah Sarawak merambu dekat neriki palan nur ngatur pengeraminya dalam atur pemangsa Malaysia Lumpar ke-13. Kelimparinya langgur dekat ngagak waterfront Batu Danau megak dekat dipasuk ke dalam atur pemangsa Malaysia Lumpar ke-13 ti dekat dikemata ke Agensi Pemangsa Wilayah Utara NRDA. Sebuah hagi klinik pengerai dekat digagak bak kanan dur simpang layar di Betung. Sapi Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah ke projek tu dekat digagak ngena ungkus 16 juta ringgit. Klinik baru tu endang dikena nambah kedua bengkah hagi projek pengerai ke dilanggur di Sepauh ianya sebuah klinik berungkus 36 juta ringgit serta sebuah palandur bertuci buah pinggang ke berungkus 5 juta ringgit. Ia madah ke klinik pengerai ngau semua projek pemansang di Betung hendak ulih digagak berdudak ri atur ti numbuh ke Agensi Pemansang Bagi Menua Betung BDDA. Ia megak berterima kasih ngagai Premier Sarawak ke Tegal ti numbuh ke Agensi Pemansang Bagi Menua Betung BDDA ti nerima agih duit pemansang kira 15 bilion ringgit. Datuk Amar Douglas kelalu nyadi Kaban Kaunsil Negeri Sitak Bukit Saban bersemaya dekat nak uliah besaup serta berakup ngau pengari rakyat kebukai lebuh ngemansang ke pendiau penghidup serta pemansang perkara pelajar di bagi menua Betung. Datuk Amar Douglas berjaku bab pengerami Gawai Dayak ke diatur Kelab Perkara Rama ngau main Saribas di Kuching. Peruji api jalai ba tumpuk pendiau ti berlabuh di pejalai ke Kenyau Ari tahun 2002 subak. Ti dipejalai ke dalam 8 fasa, dia tu dah tembuk gagak ke alai 57,000 itik tiang api udah dipasang ba 6,500 tumpuk pendiau di Selampur Sarawak. Menteri Utiliti Ngau Arus Penyambung Datuk Seri Julaihi Narawi madah ke perujiannya diatur Upis Menteri Pemansang Menua Pesisir Ngau Wilayah ngena belanja hari Perintah Besar serta dikerja Sarawak Energy Berhad. Ia madah ke pengawat tu ngayan ke pemendar perintah lebih nentu ke rakyat ampit ngasai ke perengka ke diguna. Jadi kita nak bersifat inklusif. Apa yang dirasa dan dinikmati oleh penduduk di kawasan urban dan kawasan bandar juga dapat dinikmati oleh para penduduk di kawasan luar bandar. Supaya suatu hari kelak apabila mereka dapat kita bawa ke dalam arus perdana pembangunan, maka kita dapat meseimbangkan pembangunan di seluruh Sarawak. Di Samarahan, lebih 500 buah api jalai udah dipasang bak 115 buah tumpak pendiau bak renggat ke-8 projeknya. Projek renggat ke-9 dekat dipejalai ke bak Langgar Pemansang Malaysia Lumpar ke-13, tenyengkam pengawak masa 16,400 buah api jalai di Selampur Menua Sarawak tengena ungkus kira 47 juta ringgit. Dato' Seri Julaihi berjaku ngagai bala pemerintah udah ke berjadi pengawak nyerah ke peruji api jalai tumpuk pendiau renggat ke-8 ke diatur bak Kampung Merdang Lumut, Samarahan. Menua Sarawak meruan jadi ke contoh bak perkara penyerakup, pengelantang atau pemansang ti berduduk hari atur ke dipejalai ke Perintah Menua ti ngempit ke semua bangsa. Menteri Perkara Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah ke atur tu ianya nentu ke rakyat hari pupuraban bangsa sama ampit ke buah pemansang. Nyalai ko ia penegak perkara politik enam patut dijaga dikena nentu ke pemansang menua tu. Datuk Seri Lee megak madah ke menua Sarawak enam betuah mai ke Tegal rakyat ari pupuraban bangsa, jalai pengarap ngau main asal jadi ke puguk penegak menua tu. Pengelantang ngau penyerakup ti diasai ke maya tu enam patut ditan ke lalu nulak perkara jai baka penemu ti kelalu bingking ba jalai pengarap serta penemu ti kelalu cakah ti tau mutus ke kaul pupuraban bangsa. Datuk Seri Lee berjaku ba pengerami Gawai Raya Ungkup Kaunsil Negeri Sitak Senadin ke diatur di Miri. Di Simunjan, 24 bengkah raban bisik ngau pengerami niti daun berserimbai ngau Gawai Dayak renggat bagi menua Simunjan ti diatur kemari. Pengerami ke diatur bak Pasar Simunjannya diguluk Kaban Parlimen Sitak Batang Sadung, Rodiyah Sapai, ngau Kaban Kaunsil Negeri Sitak Simunjan, Awla Dris. Rodiyah madah ke pengeraminya enam main asal tinyelai tindur mantai ke ngepan asal, muzik serta tanda asal raban bangsa Dayak kelebih agi raban bangsa Iban. Program tu meganya di ke pelasar dikena ngempung ke raban bangsa laban ti diguluk raban bangsa kebukai. Nyalai Rodiyah madah ke pemesai guna nan ke penyerakup lalu ngelaku ke main asal sebengkah-sebengkah ndur. Tanggung pengawak tu endang endak tau endak dikerja nembiak rebak baru dikena nan serta nyaga pesaka main asal raban bangsa diri. Siti ari atur ke tau dipejalai ke ianya ngatur mayuh bengkah program tu ulih ngirik penemu serta megak kerja jurai senentang main asal. Ngenang senentang pengerami niti daun, dia Rodiyah harap ke programnya dekat ulih diterus ke lalu digagak ninten tahun ke dudia rila. Velo Solutions Pump Track Biri Fasiliti Sukan Ngayuh Basikal ti keterubah di Malaysia serta perkara baru ti cukup di Temenggah Menggeri Digagak nite ke standard antarabangsa, trek bak Taman Bulatan Miri tu udah narit ati orang ari menua tumpu ngau menua luar terinduk ke sukan ekstrim ba aktiviti pump track. Trek dilancar kena 15 hari bulan 3 tu tadi, Siti Ari 1050 trek bas rata dunia ke udah ngengkah ke nama Miri bakar dunia nyadi palan alai ngatur pengawal lumba basikal antarabangsa. As a pump track, it is the biggest in Sarawak in terms of size. Yeah, may not be the longest, the actual pumping area, but I believe it is, this is the only one in Malaysia of this quality of international standard. Trek kedigaga ngena ungkus RM600,000 dengan projek reformasi menua pesisir RTP nya asir kerjasama empat iku pakar ari menua luar ti disuku Majlis Bandaraya Miri. Trek tu mega udah nerima puji ari orang ti rindu ke lumak basikal ari serata negeri engau temuai ari menua sepiak Brunei Darussalam. Trek tu juga memberikan peluang kepada golongan belia kita lah untuk membina keyakinan, kemahiran, disiplin. So kami berharaplah agar sukan tu diketengahkan lagi lah. Pembangunan sukan BMX di Miri dapat diberi lebih perhatian lah. Okey untuk perkembangan budak-budak untuk naikkan skill-skill berbasikal Miri lah. V-Solution Pump Truck digagah khas nitiah ke semua rengat umur ngau tikas pengelandia lalu ngemuan ulih ngada ke atlet kelas antarabangsa. Ya mencabar kayaknya seronok lah. Oh, sebab ramai je perempuan situ macam special. Sukannya jenis yang mencabar kerana kita kena menghafal jalan untuk dulu sebelum kita main. Kalau sik kita akan insiden. Aktiviti tu ukai seminat ngangkat ke gaya penghidup tiba pengerai serta regas dan mega ulih ngerapit ke kawa diri sebilik ke alai tu megak nyungkap pemansang dagang bakal kedai basikal ngau perengka lumak ngau main. Jadi pengawak ngagak pala lumak ngau main tu meri empas ke mana ngagai komuniti di menuanya. Pam trak tu ukai seminat encabar cara ngayu dan megak meri penerba adrenalin ti ngait ke ati engau langkah tujuh bakal tikas antarabangsa trek pam Solution di Miri ukai dipedak bakal trek biasa aja. Sandar komitu se bau no bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद सद्भाव की हवा बह रही है นายรึกไทยความห่วงใยพร้อมใส่ความเข้านังขอพระองค์ทรงพระเจริญ Leburkan permusuhan. Nya nak berita Aiban pagi tu, Malaysia Madani, rakyat disantuni. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.